Esok Indonesia bakal meraihkan pesta demokrasi dalam pemilihan umum atau pemilu 2024. Calon mana yang akan mendominasi? Calon mana yang ada majoriti? Sekali atau dua kali? Pastinya ini persoalan yang bakal terjawab usai pemilihan. Kita dapatkan perkembangan terkini bersama dengan rakan setugas Ehsan Yahya dari Jakarta, Indonesia. Baik, terima kasih Zul di studio. Saya kini berada di Komisi Pemilihan Umum Indonesia sempena hari pemilihan ataupun pemilu 2024 yang akan berlangsung esok. Apa yang akan jadi esok? Bermula pukul 7 pagi hingga 1 tengah hari. Lebih daripada 204 juta pemilih yang berdaftar untuk Indonesia akan melaksanakan tanggungjawab mereka. Ini adalah lokasi tumpuan, pastinya hal dan juga isu keselamatan menjadi perkara penting di sini. Namun menjadi persoalan besarnya adalah adakah berlakunya putaran pertama atau berlaku putaran kedua? Ada beberapa hal tumpuan penting yang perlu dilihat. Kalau dicakap ataupun kita bercakap berkaitan dengan tiga calon utama, calon nombor 1 yang memberi tumpuan kepada isu dan juga hal-hal perubahan yang perlu dilaksanakan dalam kerajaan. Seterusnya bagi calon yang kedua untuk teruskan legasi, pastinya ini antara perkara yang perlu dititik beratkan oleh calon nombor 2 Prabowo Gibran untuk meneruskan kelangsungan dan juga legasi Joko Widodo. Dan seterusnya Ganjar dan juga pasangannya memfokuskan kepada isu-isu dan juga hal-hal pembaikan, apa perkara perlu yang ditambah baik oleh kerajaan sedia ada. Ini adalah hal-hal yang menjadi tumpuan kepada tiga-tiga calon untuk memenangi hati pemilih pada esok yang bermula pukul 7 hingga 1 tengah hari. Dan selepas itu dijangka kita akan dapat mengetahui secara dengan lebih awal mengenai quick count ataupun perkiraan pantas siapa yang mendahului di kawasan-kawasan yang menjadi tumpuan. 3 kawasan yang punya pengundi tinggi adalah di Provinsi Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, Sumatera Utara dan juga Benten. Selain daripada itu, antara yang menjadi tumpuan dan juga diskusi terutamanya dalam kalangan pengamat politik, adakah berlaku pusingan kedua ataupun hanya pusingan pertama. Ini berdasarkan kepada peratusan yang mungkin akan kita ketahui esok. Tetapi sebelum itu, kita dengarkan apa yang dinyatakan oleh pengamat politik ataupun penganalisis politik ini. Saya pikir akan terjadi 2 putaran. Kalaupun satu agak susah. Ada orang mengklaim semuanya, ketiga-tiganya dia mempunyai prediksi 1 putaran. Tapi saya melihat dari segi saintifik apa yang kita lihat, ya, baik survei ataupun di lapangan sekarang, saya kira susah untuk jadi 1 putaran. Akan tetap menjadi 2 putaran. Kenapa Bapak 2 putaran itu? Karena pertama dari survei ini tidak ada yang menguasai 50% plus 1. Yang kedua, syarat yang tersembunyi yaitu di mana bukan saja suaranya yang majority tetapi dia juga harus memenangkan daerah-daerah tertentu. Nah, ini adalah artinya provinsi-provinsi, 50% provinsi harus menang. Mungkin di daerah-daerah minoritas itu harus menang, 50% plus 1. Itu yang menjadikan susah sebagai masuknya ke 1 putaran saja. Akhirnya dia akan mempunyai 2 putaran juga. Baik itu diklaim oleh 01, 03 atau 02. Ya. Baik, pastinya esok saya dan juga Fauzi Zain akan ke lokasi tumpuan, terutamanya di tempat pengundian di sekitar Jakarta ini, dan kita nak melihat kepada proses demokrasi yang akan berlangsung selama mungkin setengah hari, tetapi tempoh pengiraan jumlah secara rasmi itu mungkin mengambil minggu ataupun berbulan tempoh dan juga waktunya. Tetapi ada badan-badan yang melaksanakan quick count ataupun kiraan pantas, dan mungkin dalam pukul 2 ataupun 3 petang esok kita akan dapat mengetahui keputusannya secara tidak rasmi, yang mana calon 1, 2 ataupun 3 mendahului di kawasan dan juga provinsi tertentu.
Apa yang pasti, ini adalah hari dan juga pesta demokrasi terbesar bagi Indonesia dan ketiga terbesar di dunia. Dan pastinya hal-hal seumpama ini dan juga perkara yang menjadi perhatian esok, bagaimana kelancaran perjalanan dan juga bagaimana kesinambungan yang dilaksanakan bagi memastikan kelancaran untuk pemilihan itu berlaku dengan baik sekali. Apapun, pihak keselamatan telah bersiap sedia di setiap lokasi-lokasi dan juga titik panas tumpuan. Jadi teruskan tontonan anda untuk dapatkan perkembangan terkini, terutamanya esok bersama saya dan juga Fauzi Zain untuk perkembangan semasa berkaitan dengan pemilihan umum Indonesia 2024 atau pemilu 2024. Sekian dulu, saya Ihsan Dahlia dan Fauzi Zain. Kembali kepada Zulfitri, silakan.